Hai teman-teman, hari ini aku akan unboxing Club Chelsea. Langsung aja yuk teman-teman, kita buka. Nah, ini ya, kita buka. Jadi ya. Lucu banget ya, kita buka dulu ya belakangnya. Nah, ini ya, kita buka. Wow, yang atas lupa belum ya. Sudah. Ini dia bonekanya, lucu banget ya teman-teman, keriting. Wow, sepatunya lucu banget ya teman-teman. Nah, kita langsung buka ya barangnya. Astaga, di sini ada akuariumnya ya teman-teman untuk hewannya. Lucu banget. Waduh, lucu banget ya sih ini. Coba ya, kita lagi. Ini ada juga ini. Nah, oh ya. Nah. Ini susah. Wow, di sini perlengkapannya full banget ya. Coba kita. Ikannya dulu. Ikannya lucu banget ya, warna hijau. Ini. Nah, di sini ada akuariumnya ya teman-teman, dan di sini ada perosotannya, lucu banget ya. Dan di sini ada Chelsea-nya ya. Nah, ini ada kepiting, ada ikan. Di sini ada ikan kedua warna hijau. Nah, ini ada berang-berang. Ini ada kepiting, lucu banget ya, mungil banget. Dan di sini yang terakhir ada bintang laut, lucu banget ya teman-teman. Oke teman-teman, segini aja ya videonya, karena aku nggak sabar banget nih untuk mainin. Nah, di sini udah lucu banget ya ikan-ikannya, kepitingnya aku pada taruh sini, lucu banget ya, seperti beneran. Nah, segitu aja ya videonya. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.